Tripura hasteo twi lomwi nok huk baiwi borok thwiwi dera kotoro derai tongmani jorao phano twi kahamni biyal aro kha mithikna kwrwi. Kwbangma lukuroknino jwngjal twi kaham manwngnani tai manthok thani o. Jora kolokma romwi twini jwngjalo kwlaijak, abo haino tumungno jwngjal yakagwi manya hwnkha khe lahar kotor kasu sinai hai hino kha dolaijak. Koktwma kasai phaikha Mandai block ni bising khopjaknai Khamtingbari ADC village ni hatai kotor amchaio. O amchaio no housing scheme o 28 ta nukhungno hapangni bwkhaktwi nok tangwi rijakmani. A jorani yaksi bodolni bwkhaktwi bisi sini swkangno kok rwmani borno tongthaini nok garingni tubui rwmani yak ulobo borno twini samung khlai rwna kok phano borok rwi malangliya. Kok silchajakha a jorao nok rwmani ulo twi rwjaknai hwnwi. A jorao o nogo tongphainairok wairi wai block o thangwi sawibo samung mungsa chajak manliya. Aphuruni simino o amchaio tongnai Tiprasa lukurok twini biyal bai twi baksa ba hasukni goirengni wngya hwnkhe ba watwi jorani twino drum o narwgwi borok twi nwnglai phailaimani. Obo hai jorao no haste hapang bo haino kwtal sorkar phaio tei ADC o bo haino kwtal sorkar phaio. Khatungmani eba manano hwnwi tonglaimani lukurok phiyaba tabukbo manyakho jora kolokma romwi. A jwngjal buphuru khlaino ADC hapang abono tabuk swnglai tongkha borok tai Mandai block no yasi surlaiwi. Amchaini lukurok sai khna rwkha nwngjaknai twi kaham manthokyani bagwi dal bidal bemar manjagwi borokni langmabo chowi tongkha. Salkiya swkangno khoroksa twini bemar manjagwi langma chokha. Borok tabuk hojak rwi rwkha, tumungno o twini biyalno yakagwi manya hwnkha khe lahar kotorno kasu sinai o hatai kotorni lukurok hwnwi. Tabuk naithai wngkha hatai kotoro borokni kwbangma ha sakani manthairokno sanlainai choba khlailai tongphano o hatai kotorni jwngjal kebo phano naiyakho, abono nugwino tabuk hapang tamo yapri romno ADC tei haste hapang abono swngmung lukurokni. Marpini ani bumung wngkha, tai chwng wngkha, chini para wngkha Nukhung Hamari. Chwng koro phaimon, 6 bosor swk kakhwna twi ma nwngjak, twi bo kwrwi chini koro chwng twi phaijak, watwi ni twi mang se chwng naisingwi ma tongo. Tai twi gari ni bo pai pai nungmung bo gari bo phailiya lama hamjani bagwi, aboni bagwi chwng taibo twi kam nango. Chwngno twi rwnai bo kebo kwrwi. Abo, aboni bagwi hwn chuba dinwi samon. Twini bagwi chwng belai khe kosto wng oro. Ma nwngjak, tai okhri rai twi ma nwngliya chwng. Kunu mote khai ayang Khamting digi thangna naimon, twi kho naimon. Tobo chwng pai pai nungmani bagwi dukan ni 2 litre twi rok se chwng pai ma nwngo. Aboni bagwi ang san muchung kha chini kopara twi sok phaini bagwi aswk hwn. কত পরিবার থাকে এখানে? Oro de. 28 পরিবার। Abo 27 de bwswk sko? Oh, 28 wngkhna. Abo chwng twi nango, chwng koro, chwng twi kwrwi kha mungsa chukya. Aboni bagwi chwng twi mankhe chanai. এখানে তো দেখলাম সাপ্লাইয়ের ইয়ে দিছে, পয়েন্ট দিছে, জল দিছে না? কবে দিছে এই পয়েন্টগুলি? Tak chwng manwi jan jabo, ko bosor pai rok se khlainwi sa ko twi khai. Aboni bagwi ma de ma, pha de phaino phaijak chwng abo saman ja. Tai ang ma hwnwi sa, tai saman riya aswk wngkha. Bumung kha Jiten Nukini, chini parani bumung kha Nukhung Hamari, chwng twini bagwi ekdom bipod, chwng watwi phaijak khe twi ma nungya, tai sorkari rokno bo chwng dabi khlaikha twini bagwi, tai sorkar nok rai rwkha, hwnkhe sorkar twi rai chwngno khamjakho, tai abe chwng tai twi sorkar no chwng sana, sorkar chwngno twi khana thung, tai Nukhung Hamari o current bo kosto, chwrai rokni bagwi borok bo porinai tongo, tai abo hai Nukhung Hamari o current wngthung, tai twi chwngno chuba wngthung, tai sorkar chwngno twi khanjak khe chwng lama road block khlai rwnai, chwng chesta khlainai, abe chwngno sorkar bo chwngno twi khanani bai chwngno chesta khlai chuba thung, tai chini Nukhung Hamari o ekdom bipod ni bai chwng dabi ma sankha, chwng media rokno ma koikha, abe khe twi ni bai chwng chwngno twi khana thung sorkar dabi rwthung, aboni bai chwng sorkar kisa chwngno chuba thung. Watwi phaijak khe chwng twi paiwi ma nwngo, chwng twi paite paite naidi ekdom chini Bo lama ni sin chini 1 kilometer wngkha nok bising chwng lama dukano Sintex tubui chwng twi ma gari ni paiwi. Abai chwng ekdom kosto, abai chwng watwi twi phaijak khe ekdom chwrai rok bo watwi twi nungwi mankha, kok sai tongo, tai borok kurum kwsa wngo। কত পরিবার আছে তোমরা এখানে? 28 family আছে। এখন তোমরা কি চাও? Chwng tabuk twi sano, chwng twi naio, abo chwngno sorkar twi chubathung. আমার নাম হইলে ধর্মরাজ মলসম। এটা কোন জায়গা? আমার নুখুং হামারি। কি সমস্যা কিতা? সমস্যা হইছে আমরা জল পাই না, আমরা শুধু ঘর পাই। আমরা জল লাগিয়া কত কষ্ট হয়ে গেছে গা। আমরা সরকারের ডাকলেও আমরা জল পাই না। এই জায়গা আমরা কত কষ্ট। লুঙ্গার মধ্যে যাইয়া কয়দিন আমরা খাইতে পারবো? বৃষ্টি আইলে আমরা জল খাই, বৃষ্টি না আইলে জল খাই না। আমরা ছাদ ডালাই মধ্যে বৃষ্টি আইলে এই ছাদ ডালাই মধ্যে আমরা লইয়া আমরা জল খাই। এই নুখুং হামারি আমরা এই জল লাগিয়া কয়েকদিন মধ্যে কালকা পরশু আমরা ব্লক করুম। এই জায়গার মধ্যে আমরা এই জল না খাইয়ে তো আমরা থাকতে পারতো না। লাগলে আমরা এই জায়গার মধ্যে সবাই মিলে আমরা রাস্তা ব্লক করুম। আমরা এমএলএ টেমএলএ সব আয়োক, আমরা ছাড়াইতাম না জল যদি না পাইলে। তো কি লাগে আমরা এখানে ঘর বানাই দিছে। কতদিন ধরে এই জলের সমস্যা? জল আইছে না এখনো, 4 মাস হয়ে গেছে আগের আইয়ে। এখন তারা কইছে বিল পাই না, কিছুই না, এখনো রিপোর্ট পাই না। এ কথা কইয়া আমরা জল কিনিয়া খামু, এ কথা কইলো আমরা জল পাই না। ওএনজিসি গেছে, ওএনজিসি জল দেয় না। আমরা বৃষ্টি অপেক্ষা করিয়া করে আমরা থাকে। এখন তোমরা কি চাও? আমরা শুধু এখন জল চাই। রাস্তা ওই বালা না কই, রাস্তা বানাইছে, জল পাই না এখন। আমরা 3-4 মাস কত খাইতে পারবো এমনি ঘুরিয়া মুরিয়া? কত লুঙ্গার সব সময় তো জল নাই। বৃষ্টি আইয়া জল আইয়ে, খারাপ জল আইয়ে, 2-3 দিন আমরা খাইতে পারে না। এই জল খাইলে কি পেট টেট ব্যথা করে নি? পেট ব্যথা কিতা, আমরা পোলাপ মায়া কত মর গেছে গা। রোগ শোক হয়? রোগ শোক হইছে। এখন হয়তো পরশু দিন আমার পোলাও মরে গেছে গা জল খাইয়া। এখন তোমরা চাও ভালো একটা বিশুদ্ধ জল পাইতা? আমরা জল বালা চাই, আমরা খাওয়ানোর লাগিয়া। যদি এমনি না দিলে তো তারারে আমরা অপেক্ষা চাই, তারা থাকুক, আমরা হের ঘরে আমরা থাকবো।